No yog kuv mom wb cov qaib. Peb nyob teb chaws Amelikas no los peb kuj tu qaib thiab. Qaib xiav nqaij los, nyuag qaib Thaib los, qaib Hmoob los. Cov qaib tib co ho haib xwb na, tib co collection chicken xwb. Cov qaib no yog txhob muaj snow mas peb tu qaib mas yooj yim heev na, tab sis muaj muaj snow ces peb tu qaib nyuaj nyuaj li. Lub caij snow mas peb tu qaib nyuaj tshaj plaws li na. No yog kuv ob tug maum qaib Thaib, tus ntawd maum Cake thiab tus pog no, tus pog daj no tsis tau ua qe na, will be the first time thiab tus pog daj nyob no. Tus tsis tau ua qe li os, tseem yog nkauj qaib xwb thiab. Tus pog khaum taw no twb yog tej zaum twb, thiab tus pog kws do do no ces tej zaum twb plaub ob lawm os. Tus no yog tus ntsuag hlo qaib na, tsis tau sib tog ib zaug li na. This guy tab tom xya yim hli qaib no na. Tsis ntev no ces muaj ib xyoos qaib thiab los, nkaim no tsis tau sib ntaus li na. Ho tus dub dub es khiav tom no nws twb noj ob qaib na, tus nyob no tus pais na. Tus no ces yog qaib Hmoob txuas txoov qaib Thaib na. Niag dub no nws heev kawg thiab, nws yeej tag nrho cov qaib Thaib thiab no. Kaum tau mas ntev tsis ntev li ntev muaj ib dos li no. Aib kawg, aib tsau tom no, my eight, kuv tus eight. Thiab wb muaj nraj ntsuab thiab, kuv tus txho nyob nrad lawm. Ib co kuj nyob rau hauv tsev no thiab. Nyob no tsaus tsaus ntuj tsis pom, tab sis cov maum qaib Thaib maum qaib phav nyob hauv no tas. This guy right here, tsis tau tau. Thiab kuv tus lau khej los nrad thiab. Tsis nyob nrad, nrad yog tus lau khej, he's right here. Tus los no yog kuv tus lau khej. Ntshe nyuam qhuav yog qaib tsib hlis los yog tsis tau muaj tsib hlis thiab. Qaib peb plaub yaj kab thiab qaib tsib hlis los aib no. This guy right here. Tus lau daj daj ntawd thiab, thiab tus txho no thiab. Tus txho no kab tes tej zaum yog lawv ntaus sai no thiab los khav kawg na, aib nkaim no na. Aib nkaim no tej zaum nws loj tiav laus tej zaum yuav muaj li 7 phaum tej, kuv xav xwb. Tab sis yog tiav laus tej zaum 7 phaum, aib ntawm no los tej zaum yuav ze li rau tawm xya thiab aib no na. Ho kuv aib no mas yog rau na, rau tawm na, aib dub dub na. Nws twb noj ob qaib na. Ho aib no mas tsis tau pom ntaus li, aib no luaj kawg thiab. Thiab tus lau khej na no los ntxim haib kawg thiab. Kuv tshuav plaub tug lau qaib Thaib no xwb. Aib no tej zaum nws twb yuav qua sai no thiab os. Muaj ntsis tshav ntuj tsis tshua pom qhav, tab sis aib khav kawg os. Aib los xwb ces koj yeej pom tias aib khav li khav. Tab sis qaib Hmoob ntau lawm tas, qaib Hmoob tas. Niam, hnub no koj tsis khaws ib me pliag daig qaib koj taw dam na. Thiab aib laus dawb tom no. Aib laus dawb tom no qaib Hmoob, tab sis nws saib nws lub cev ho loj loj tab sis muab dob los tej zaum tsis tshua loj. Ces los ntawm no kuv tshuav li ob peb tug maum qaib Thaib thiab. Cov qaib Hmoob mas loj loj xwb koj saib, tej tug no mas loj li loj tab sis yog koj muab tus no ces nws me tshaj cov qaib Thaib thiab. Nws me tshaj qaib Thaib. Qaib Thaib mas nws koj saib nws cov plaub lus lus tab sis nws loj. Aib nkaim no yog tom lawv ces lawv tsis nyob no li os, cov niag qaib Hmoob no na. Tab cov qaib Hmoob no kuv tau ntev dhau lawm. Hey yo yo, stop. Hey, txhob tsom kuv cov qaib Thaib mas. Hey yo yo. Aib koj aib khaum taw xwb koj li koj tsuam koj. Ntawd thiaj tau ib co mix Thaib ntag los. Ntsuag lau qaib dawb no thiab na, tus dawb paug xwb. Tus no li qaib Hmoob tsaug tsaug qaib Thaib thiab. Aib no ces plaub los daj, lub taub hau los daj, yuav ua qaib daj thoob plaws li. Lub ntsej muag los daj thiab. Nyob rau teb no ces muaj ntau yam ua kawg li thiab lauj. Teb los ua, hauj lwm los ua, yug qaib ua si thiab. Tom no yog nraj ntsuab na, lawv tias nraj ntsuab no tab sis Meskas hu tias nkev nim hiam no na. Nkev nim hiam tab sis ib co Hmoob los yog peb ne hu tias nraj ntsuab. Wb muaj qaib tshwm thiab. Tus muam qaib tshwm ua twg ne? Kuv muaj ob tug los yog peb tug qaib tshwm. Tus qaib tshwm no tej kuv tsis tau muag. Qaib xeem nqaij yog tus maum dawb no, tus maum dawb no qaib xeem nqaij. Thiab kuv muaj tus maum daj daj ntawd los xeem nqaij, tus liab qab ntawd los xeem nqaij. Nws plhis plaub lawm liab qab. Kuv tsis tau ua cooj ces kuv thiaj tsis tau muab kuv cov qaib thaib cais. Kuv cooj kuv ua nyob rau pem tsev pem sab tod lawm. Thaum twg kuv ua tau kuv mam coj qaib thaib mus ciaj tod. Caij winter mas no dhau ces kuv cov qaib thaib ces mus coj los nrog qaib Hmoob nyob li lawm. Ces tus dawb dawb ntawd nws tus tub tus no. Kuv aib ob qaib no, ob qaib aib pem no na. Ho aib daj daj tod thiab aib khej no, aib khej no tej zaum xyoo no rov qab mus rau caij ntuj lub fos no tej zaum tau ntau los kuv xav. Lub fos tej zaum kuv muab dhia aib no na, aib khej. Israel tiag aib khej, tab sis aib khej ntawd na. Ces los rau aib no, aib no koj tias qhuav no tso, tsis tau qua, aib no na, tsis tau qua. Tuaj loj tsawv thiab aib no na, mam li nqa mus tso dhia seb puas keej, puas keej tsis ntau. Aib khej tom no taub hau muaj ntsis loj ntau tej zaum yog tsis ruam ces ntse kiag xwb na. Aib ntawm no mas yog qaib Hmoob mix qaib Thaib lawm na, aib no na. Aib no na, khav kawg thiab. Aib no tias kuv kam sib ntaus lawm no thiab no lauj. Kom tau ntse kawg, aib no qaib Hmoob no kom tau ntse sai dhau. Ob tug no yog nraj ntsuab, lawv tias nraj ntsuab no, xyov Hmoob hu nraj ntsuab no. Kuv saib tej zaum ntsuab thiab os, muaj tsis purple green thiab os. Kuv muaj ob peb tug maum qaib tshwm no, nws cov plaub mos mos heev. Ua ces koj tseem noj thaum ntawd thiab na. Aib no yog kuv aib tsum na, txhob noj thaum ntawd na. Kuv aib khej los aib khav kawg thiab os. Tab sis cas tais maum tib si, maum los ces aib nyoos los los xwb. Kuv aib daj daj no saum ntse kawg thiab siab kawg, aib daj daj no na. Aib daj no, aib no tuaj tiav txiv kiag los koj tias, koj tias xya phaum tawm rau yim phaum, aib khav tsis ntau tsawv thiab. No li lawv twb tom tom, lawv twb mus sib sib tog, lawv twb muab nws tom tom tim los yog cas na. Nws tom nrog tus twg ne, tus tom nrog nws ntawd twb qaib dob muab nws dob dob sab tim ne. Aib khav tsis ntau kawg, aib no caj dab muaj ntsis ntev, aib no, aib no ceg los ntev, caj dab los ntev. Yog tias yog qaib xwm ne muab lawv caij kiag khi nkaus mas ub. Kab tias nws caj dab ntev thiab ces lawv yuav nti tsis dim aib no na. No tsis tau pom tau aib no na. Tsis pom ntau li no, loj tsawv, zoo li twb sib ntaus li cas. Twb mus dob dob peb kaug lawm ntshe tom no niag laus laus no las. Niag no ntshe laus laus, niag no niag laus qaib, tom no nws ua rau qhov nws twb mas dob peb tug tam tis thiab ne. Aib no mas aib laus laus, aib no plaub ob. Tus liab no 42 lawm, ho tus txhos nyob rau sab pem toj pem no no ces me nyuam ntsuag qaib xwb. Aib no ces kab tias twb yuav muaj ib xyoos qaib thiab na, aib daj na. Ces kuv tshuav ib tug, tshuav tus tod thiab, tus khej tod thiab. Daj ntsuab quaj li ntawd na, pom qab pom qab pom qab. Nws quaj tsis khwv qaib li, tsawm tsawm tab sis nws quaj kawg os cov no na. Cov no mas quaj tas li tas li tas li xwb, pom dheev dab tsi xwb mas nws quaj. Ua, me nyuam qaib mos twb tseem muab tus, kuv tus los aib me ntsis me. Ua, aib khej no, tus aib khej. See, it's right here. Tus aib khej no ntshe lub caij los snow no mam li yug es ntshe kab hais tias plaub hlis ntau no los sab cuaj hli kaum hli, kab tias tsib hlis tawm no na. Ces aib txho no, party kuj yuav sib luag tab sis ua, tseem mas aib maum muab xyuas thiab. Aib tawm kaum aib, ua, pog liab qav xiam nqaij ntawd cas heev kawg thiab, cas yuav muab lawv xyuas thiab. Twb tsis muaj ib tug nyuag plaub li los cas heev kawg thiab. Ua, khej no ko taw loj kawg los tab sis niag qaib Hmoob pem no ko taw loj tshaj. Niag qaib Hmoob dub no mas ko taw loj tiag tiag, thiab ko taw mas ntev li ib tug ntiv tes, yog ntaus ces tej zaum chob kiag dub no. Cas aib no ntsoos ntsoos tsis yog mob thiab los cas? No loj kawg, niag qaib Hmoob no ko taw loj kawg thiab. Ces los tau no, qaib no, qaib Hmoob mas tib co ko taw loj xwb, ko taw mas muab dai coj tej dab tau, ntev li ntev xwb. Kuv aib khiav ntawd tod, kuv aib ntawd ces tsuas tias tais kiag cov lau qaib Hmoob ko taw nkaus vos xwb, dua li cov hoob ces nws saib xyuas tag nrho, nws dav mas nws tag nrho tais kiag cov lau qaib Thaib loj loj xwb. Ob tug no na, ob tug no yog sib ntaus mas zoo saib heev, nkawd tsis sib ntaus aib no. No, kuv tsis xav kom nws mus puag qe na. Tus ntawd tus maum qaib ntawd kuv tus maum khej na. Txhom lawm tus mus puag. No, kuv txawm khiav tau tas lawm. Tam no tas lawm. Mus rov qab mus thaij peb saib. Tus ej nyob ntawm no. Quaj nraj ntsuab. You got some collection chicken. Cov qaib tuaj kub los wb muaj, kuv muaj ob peb tug thiab. Cov qaib tshwm los kuv muaj ob peb tug thiab. Qaib Thaib los kuv tshuav ob peb tug thiab. Cov qaib Thaib kuv nqa pem dab laug los, dab laug muab kuv, dab laug cov qaib tsis yog ntau dog dig os, tha mab das qaib ntaus ua si ces yeej ok, tsis yog qaib ntaus nto phav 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 tab sis ntaus pua thiab caum los ces number ib kiag. That's all the chicken. That's all the chicken I got. They're right there. No yog kuv aib noj ob qab lawm. Aib ntau tsis phem aib no na. Pom qauj, pom qauj, pom qauj, nyuam qhuav. Tsis muaj ntau thiab, muaj ob peb tug xwb, es kom yus txhob laj nyob es tau ua si xwb. Muaj qaib xiam nqaij los muaj, qaib pha los muaj. Qaib dawb los muaj, qaib dub los muaj, qaib daj los muaj. I can't wait to see this kid fight. I can't, kuv xav tias coj los hnyav thiab os. Lub fom no thaum twg kuv muab siv no kuv mam li, thaum twg yog kuv muab siv no kuv mam li muab thaij rau peb saib na. Qaib no los kuv tsis tau pom ntau, qaib daj daj saum no los kuv tsis tau pom ntau, qaib khej no los kuv tsis tau pom ntau, qaib khej thiab los hauv, qaib daj daj no los kuv yeej tsis tau pom ntau li thiab, qaib daj saum no. Ho qaib ntawm no yog qaib Hmoob tsuam txhoov. Ho qaib ntawm no, qaib tom no ces kuv twb pom ntau na. Qaib ntawd, qaib ntawd, qaib no ntaus tsis phem thiab, noj ob qab qaib tom no na. It's okay. Cov no mas tsis tau pom li na, cov no na. Thaij no xwb, thaum twg yog kuv tso lawv dhia no kuv mam thaij peb saib dua yom. Nyob rau teb no ces yog txhob los xwb no ces peb tu qaib mas yooj yim, tab sis mas ho pheej los los xwb no ces lub caij no ntawd ces peb tu qaib nyuaj dhau nyob qaum teb no. Aib daj daj no nws twb yeej yuav luaj li aib nrad thiab, aib daj daj no tab sis nws twb tsis tau kam sib tog, tej zaum hnub puav no tej zaum nws kam sib tog lawm aib no. Aib daj daj, aib nrad dub dub, aib khav tsawv thiab, aib los xwb aib yeej khav kawg thiab. Aib sawv ntseg kawg thiab, aib khav kawg thiab, aib xav tham hluas nkauj kawg thiab no. Hluas nkauj nyob tod tab sis aib los los kav, aib los los kav ces aib tsis tshua kam mus tham hluas nkauj. Kuv tau muab cov qaib Thaib coj mus nyob qaib Thaib lawm hnub thiaj li tau mus nyob qaib Thaib tseem. These two right here, these two bird. Aib khav kawg thiab, tab sis aib ntshav aib daj thiab. Tsis tau pom dhia li aib no na. Tsis tau pom dhia li aib nrad los, aib nrad no mas pom lawm aib nrad no na. It's not bad. Qaib sib luag thiab es ntshe nws ho Muaj xeem thiaj los ntaus mob tshaj nws no mas hais tsis tau, yog ntaus mob ib yam xwb ces yeej tha ma das thiab na. Hais tau mas tsis tau pom dhia li na, thiaj li tag. Mas ntshe daj no, he's coming here. Ntsuag los mos. Thiab ib no ntawd los no thiab, ib txhom los no thiab, ib no los kuj ntsuag los mos thiab. Ib no cov puas tau quab na ib no. Ib no thiab, ib no txhos liab, ib no daj thiab. Tsis tais maum, ib no li tsis tais maum, ib no na. Maum twb muab tom ntawd los, maum tom ces khiav xwb, saib ib ntawd maum, ib maum ntawd muab xyuas ces khiav. Ces yuav los tham hluas nkauj thiab, hluas nkauj muab peg ces khiav na. Maum no xav muab li xyuas thiab. Maum no cov khav muab li xyuas kawg. Xyuas kiag xwb mas thaub. Ntawm koj ib kaug xwb ces khiav os. Hais tom quas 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 quas, kuv thaiv quas tsis. Thaij no xwb na, thaij kom qab li no xwb. Tso hais no yeej ok thiab, thaij tsis tau pom nto xwb. Thiab tias pais tsev lawm. Khe no. Qaib Hmoob xwb. Niam, koj khi lawm ko taw txhob cia luag txoj hlua ntev ntev ntawd daig tom tej txiav kom tuab lug mas. Khe no loj kawg thiab.